Tangte pini itum Karbi Entertainers team hoi pen ningduk chepaklanglo je itum abongso karlitang Sumila Ronghangpi alangli Nagaon havar along hadak kedodun pen piloma arum mate pina hem amalik atum kechenek laho pen alangphan akereng pen me kaidunlo. Pusi alangli chom rengme dunlong peme aphan itum team Karbi Entertainers hoi pen ningduk chepaklanglo bangso candle kekai along. Lasi itum justice longle tike itum kechesong same ington ponpelo lapen itum Karbi Entertainers pen tame full support dunlo. Lasi we want justice. No justice. No rest. We want justice. No justice. No rest. Kardom. Kardom. Oh, sir. Oh, Rongphar sir. Oh, kedampo pulo jo, kebarpo. Pini pen nangli vang nangnelo bon? Pi pulo sir. Ne pini chokche sun do ma? Ma, mane tong pini nangthan tablet ma nangliphan? News langlele ma? Corona keso apot he, lockdown lilo, lasi non nangko rest noi, mo nang khobor thupo ajat ta. Ai sir, koson lason ke? Sir, salary ke? Ba, sir ta salary amen ke-en pen nangke-cut. Ai, koson lapu ke? Salary ta nangpipe, lapu lockdown le pu ta kedo le pu. Ai, tema government atum ta jat jat oh. Penap pen kam klem adim si churidun rong matik lo bo. Kosonlo sir, labangso keso aphi ong nangbat ong mate Assam arlo ta. Ako Karbi Anglong arlo ta, ako non ke labangso keso nangle-et lo ta. Lasonsi karjulong. Aphi ong phere me ong tiko keso ta. Chinese product ke lasting ho-e pu lake koson jani. Kalang ta kalang tema. Laso alam lo ti sir. Kosonlo la mask pen sanitizer ke rondun nangpo bo sir? Laso alam lo. Kecheng ko ke warning pinang. Aphi ong atu thekthe ong pulote beng rui nang. Ta ta chok sir, nangli kipu aling lo. Thalang tini? Pi-iklo, han kenangji pu ma. Tara do, dungkek do, henru do, kopi abang lo nangji ke? Han alam kali tini ho. Corona keso aphi ong nangbat ong lo, nangli kechonghoi lo. Mask ta chikup pedet ke. Eh, chikup ke tema, pi akam lo ma chikupji ta. Chikup lote nangliphan si kemelo, corona ta nangbon belo. Anke han kejor atum ke corona chetest nang ingtong ni. Eh, chetest te, kopi atest tas ma. Lapen kopi a-corona si kehang kong ma. Chuning ta corona pu amat lockdown chek. Nelitum han kejor atum ke chothai ta vedetlo. Ako pining ta lason pulote kosonlo nelitum ke. Chuning ta government akirap nangkelong tangdet ni nangli ta lam ningje ire nai lo. Government pen nangkerap he. Kepiji kesang lini, kecho ke bang kep pulote kosonlo. Olo me ekdom ke. Anta ni chere dun chono keso ta bat bomlo ke. Laso corona ke chipatu chiri pathu thek obon le. An arni kedik pen chipatu jot. Election isi ta ko-an lo ni meeting along monit chingrum tu. Halaso ke mask ta avelo, corona ta avelo. Non election kejut pen corona ta angklang lilo. Ha lockdown pu lilo. Nanglitum mate mask chipkup ke. Neli nangtheklonglo. Chipatu ra nanglilo. Cholo tini, tami no la mask pen sanitizer pijun no ni ba. Ho, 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 ni ho. Mask pen sanitizer. Akejoi lo bo, mate akejoi lo, jut, pa pono da, lam ningje ono. Ai, kolaso sir pi lam ni di kangsop lo ko radio teng lo sir. Oi, ko, just let dulu, na lam ni nang ho dun la. Ho, sop lo sir pi ta. Oi ko, helang. Nang lam ni nang. Sai aphan kebar lo sir yo. Pi kam ni lo, hong ebar ke. Lockdown season 2 cheng-et lo pu chini pu he. Ako mask ta chikup ke thulang. Oh no. Eh, singing competition ma sir, lale season 1, season 2 pu ke. Chuning ke dance competition, penang ke singing. Chuning apenang anak pakan lo. Oh no. Kasu thip nai putu thip dun lo. Ha candle akai dun lo. Penang singing competition pute neli ta lun charli dam chong pu. Oh no. Nangli chinidun delak pu he laso keso pen monit apran kedam nang ko-an ne. Si nangli ta chere dun chero. Lapen ko laso keso ke monit an chi-undet titi. Lasi nang chere dun chotu. Choklo, nangthan rang nelo. COVID-19 is a disease caused by a new strain of coronavirus. Co stand for corona, V for virus and D for disease. Lahai neliphan nangthan nelo, neli ta inut private teacher. Te pi kam la nangli chere redet ke, nangli chini lor ke. Kopu lang ante, hem doret ta, nanglitum ason achiklo kejut lote tangka nangkelut pu kalidet ke, nelitum private Atum ke school le kave te tangka ta avelo. Lasi kerengji aphan ke neli ke sai choklem nangkok. Ahok lo tiko. Sita kithi abang aphi ong aphai nangbat ongsi cheridun chonno pulo nangliphan ta nangthanlo. Kalanglo. Neli ta news along theklo. Sita ajahak alam abang ke neli kroidunde. Alam abang ke chuneng ha inglong inut asarpi kechevoi ahut corona positive. Nahok ta damde so sarpi koson ason ke. Sona case ke dopik lang, chethan nang et te tomo soi thang. Kalang, ejak alam e kali ta do. Lasi school kangpu dap prang aphan le kardom lonang, lapen laso keso avur pen chepajokji aphan le arnam angno hirjume chehang nang athe. Osomar atum ke school le kave pulote thangta thekthelo. Pu promote lok lok chot pulote. Class 3 osomar ta ABC ta thekthelo, 1 to 3 ta thekthelo, ale avedetpo. Ahok lo, labang ke. Acha, nangli church along pastor kali ma, lapu alam ningje thek kali. Lason pule matha det ta chok. Oh no. To, cholo. La mask pen sanitizer kachere ta nang so dei. Government pen polo bo. Acha, cholo ho, ho, ho. To, to, da, to. Kona, dam da. Kosonlo sir, korjang atum scooty pen vang khang noi ma? Khang, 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 khang. Sang kha, sang kha, sang kha, sang kha. Oh, kopilo sir? Konatlo dam puke? Netum he dak lom anjui dam puti sir. Choi la mask kup ke deke. Corona bat bomlo pu chinine ma? Chinilo ti sir. Anta Sunflower Garden chethang ongsi jui damji puti sir, selfie chiklik damji pu. Lockdown ahut ke hem si doyo na pu. Da, chiro inti na. Batiu. Sir, ko-ansi hem ta ido detpo ma? Pachu lockdown ahut ta hongtet longle, ako non ta hongtet longle. Please he sir, jui dam rai lang he. Mayok ta nahok ta dam longle. Non mat chiri no, anke la mask pen sanitizer pon ho. Nangne lahai mask nalong ta do, gari vek bom ahut ke chikup ke chenamlo. Corona ta avelo, gari vek bom ahut ke mosum tu kapi te chikup aipo. Dat! Lam pon chiri no ma. Nangpinso atum sa pan lam pon latum aphan pusi nangtoi cholo. Da chiri no. Da, da, da. Please pen he sir. Chiri no, no ma chiri no. Da, da, da. Da. Lam pon. Chiri no. Itum ke punchen, punchen angkoi do ta. Oh, pi pha lo ko lo ke. Social distance lo ko. Nang nai corona do umat ko. Itum hai corona nang un-e le tiko, itum ke do umat ko lo ho, do nang to. Teron. Ko Tokbi. To, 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 juno to. Juna, itum ke. Chiplang pli anta lapu chilo ke yo, itum ke kosonlo. Thang thilo dia, doi do mati. To, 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 to. Soal ko ni itum ke. Curfew pora, chikama mate ke. Kopi a-curfew ma sir? Itum ke chinine. Corona keso bat lo apot lockdown. Cholo nangtum ke chingkak vangvedet ke. Bang hajar ke kula da chingkir laplap lo. Cholo nangtum ke chingkak vangvedet. Nangsam nang lang ma? Corona, corona lo ma sir. Jo, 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 netum ke social distance jo. Digo. Oh, bang bang kethan ke. Hor ke corona doi pote sir. Sintu ke jo lo yo. Di, yo. Komatlo nangthan ke? Nangtum si nangthanlo ke ante. Alcohol kedo a-sanitizer pusi ri arsam nangji pute. Lasi netum ke ri arsamse alarsi hor jun rong lo. Digo. Mo vangve alam nangthan rari. Sanitizer pu lason jo. Lapu chidung nangpo, chehonot nangpo. Lapulo. Lale jun kruk pulote athak kedam chat pilo. Traffic avelo lagi. Hai, lahai sanitizer netum aphan kam pipe. Netum aphan ke la bang ni ho. Natural lagi. Arju thulo na haju. Ekdom. Aya! Aya! Netum hor dun dun masa kisap phoji nangtum ta phoji. Oi, oi.